Ҫулсерен республикӑра «Чечек вырӑнне ача» акци иртет. Аня Чижова ячӗллӗ ырӑ кӑмӑллӑх фончӗ пуҫарнӑ йӑлана кӑҫал та чылай вӗренӳ учрежденийӗ хастар хутшӑнма палӑртать. Кашниех вӗрентекенсем валли чечек ҫыххи туянас вырӑнне йывӑр чирлӗ ачасене пулӑшма пултарать. Пухнӑ укҫапа апат-ҫимӗҫ, эмел, сиплев хатӗрӗсем туянаҫҫӗ. Анна Маркина 3 ҫул каялла ачине шкула янӑ чухне пӗрремӗш хут ҫак ырӑ пуҫару пирки пӗлнӗ. Тӳрех унта хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Кӑҫал та Маркинсем ытти шӑпӑрлансемпе пӗрле пӗлӳ кунне чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Эпир ҫак акцинче пӗрремӗш класранах участвовать тӑватпӑр, халь уже виҫҫӗмӗш класс. Ачасем савӑнӑҫлӑ ырӑ ӗҫ тунӑшӑн, ачасем пулӑшасшӑн, вӗсем уже ӑнланаҫҫӗ мӗн тӑваҫ. Юлашки 5 ҫулта Аня Чижова ячӗллӗ фонд пулӑшӑвӗпе усӑ курса йывӑр чирленӗ 114 ачана вӑхӑтлӑха та пулин пулӑшма пултарнӑ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ умӗн иртекен пуҫарӑва хутшӑнакансем халиччен 2 миллион тенкӗ пухнӑ. Унпа усӑ курса чирлисем валли тӗрӗс апатланмалли ҫимӗҫсем, реабилитаци иртме пулӑшакан хатӗрсем, эмелсем туяннӑ. Кашни ҫул Аня Чижова ячӗллӗ фонд чечексем вырӑнне ачасем акци ирттерет. Пӗрремӗш сентябрьте ачасемпе вӗсен ашшӗ-амӑшӗсем вӗрентекене пӗртен-пӗр чечек ҫыххи парнелеҫҫӗ. Ытти хӑйсене май килӗштерсе пухнӑ, перекетленӗ укҫа-тенкӗне вӗсем ҫак фонда куҫарса параҫҫӗ. Ҫак ырӑ пуҫару Чӑваш Енре 2017 ҫултанпа пырать. Кӑҫал Аня Чижова ячӗллӗ фонд тепӗр 19 ачана пулӑшма тӗллев лартнӑ. Шупашкарти 50-мӗш шкул кашни ҫулах ҫак акцие хастар хутшӑнать. Чечексем вырӑнне ачасем акцинче пирӗн шкул ачисем ултӑ ҫул хутшӑнаҫҫӗ. Кашни ҫул ачасен шучӗ ӳссе пырать ҫак акцине хутшӑнакан ачасен шучӗ. Савӑнтарать. Ачасем шухӑшласа хутшӑнаҫҫӗ, мӗн тунине пӗлеҫҫӗ, кама пулӑшнине пӗлеҫҫӗ. Ҫавӑншӑн эпир савӑнатпӑр. Пирӗн уйрӑмах вӗрентекенсемшӗн вӑл савӑнтарать. Аня Чижова ячӗллӗ фондран пулӑшу ыйтакансем йывӑр чире парӑнтараймаҫҫӗ пулин те республикӑра пурӑнакансен ырӑ кӑмӑлне туяҫҫӗ. Акцие кашниех хутшӑнма пултарать.